Español, inglés. English to Spanish. Go ahead. Español, inglés. English to Spanish. Welcome. Hola a todos, sean todos ustedes bienvenidos a mi canal. Yo soy Nando Velázquez Vega. Si eres nuevo por aquí, te invito a suscribirte a mi canal y activar la campanita de notificaciones para que así no te pierdas ningún video que suba. Dicho esto, empezamos con la regla número 14 de cómo leer las palabras en inglés. Entonces, empezamos. El diptongo EA después de R y antes de TH suena como E. Si no sigue esta regla, este diptongo EA suena como I. Entonces, por ejemplo, tenemos la palabra comer, que es eat. Otra palabra, por ejemplo, sería también en este caso, en el presente de leer, sería read. Dicho esto, continuemos con la regla número 14. Aquí tenemos read. Pero Nando, ¿por qué? Me acabas de decir que se pronuncia read en presente. Claro, sí. Ahora estamos en pasado. Solo es esto que queda así. No te confundas. Pasado. Pasado, ¿ok? Read, que significa leído. Ahora tenemos, fíjense aquí, fácil, ya lo van a encontrar aquí esto. Por ejemplo, tenemos aquí la EA, acá la R, TH, la hilación. Entonces, sería breath, breath. Entonces, el significado sería el aliento. El aliento. El aliento. Muy bien. Ahora tenemos, de la misma manera, encontramos este diptongo, la R la antecede y acá la D. Muy bien. Teniendo en cuenta esto, lo pronunciamos bread. Bread. ¿Qué significa pan? Pan. Muy bien. Ahora pues tenemos por último la palabra thread. Ahora les explico por qué se pronuncia de esa manera. Bueno, el diptongo, la R y la D. Esta T lo vas a pronunciar de esta manera. Trata de chocar, juntar la lengua con el paladar. T, t, t. Pero con la R sería tre. Pero si pronunciamos esto, sería thread, thread, thread. No lo digas thread porque es thread, que significa pisar. Uy, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Pisar. Muy bien. Esto ha sido la clase de hoy. Si te gustó el video, no olvides de darle like y compartir con tus amigos y familiares quienes están aprendiendo inglés. Hasta pronto.